Bizim bugünki efirimizde böyle haberler, Qırımda daa bir musulmanı yaqalandı. Naş brat Remzi Bekirov был zadержан. Kiyevdeki Nebesnaya sotnâ caddesinde restoran açıldı. Vse-taki Bu люди doğru pogibli degil, na etoy insanlar ulitse, mında i elâk veselitsa. oldı. Resmiy vesiqalarda hicap kiymesi yalanmı, kerçekmi? Böyle olmalı, daa doğru olur ve böyle olmaq kerek. Selâm aleyküm, efirde Zaman, bugün martnıñ otuzı ve Qırım işğaliniñ 1127-nci künüdir. Studiyada Müslim Ümerov çalışmaqta. Qırımda qırımtatar faalcisi Remzi Bekirovnı tutıp alğanlar. O, içtimaiy ağlarda yasaq etilgen materiallar derc etmesinde qabaatlanıla. Qırımtatar faalcileri Osman Arifmemetov ve Remzi Bekirov saba ekstremizmge qarşı küreş merkezine fevral yigirmi birisinde olarda alınğan şahsiy şeylerni almağa kelgenler. O vaqıt Boğurçada Marlen Mustafayevniñ evinde tintüv keçirilgen edi. Remzi cemaat faalcisi yaqında o yaqalanğan Teymur Abdullayevniñ evinde talaqa teşkil etti. Qanunsız alda yaqalanğan dindaşımız Remzige aş, suv, qurabiye berdik. Haber bekleycekmiz. Bu videonıñ çekmesinden soñ Osman Arifmemetov, Riza İzetov ve Qırıminfo saytınıñ muarriri Taras İbragimovnı ekstremizmge qarşı küreş merkezinde yaqaladılar. Lâkin keççerek Arifmemetov azat etildi. Yaqalanğanımnıñ tam bir sebebini eşitmedim. Böyle ayttılar, hadimlerine telefon ettiler. Memurlardan birisi saqallı insan ekstremizm ile küreş merkeziniñ qarşısında ne içün bulunğanını añlap olamağan eken. Ukrainada abort yapılması yasaq etile bile. Yükünlikniñ suniy yolnen toqtatılmasını tek tıbbiy tevsiyege köre yapmaqnı teklif eteler ya da eger qadınnıñ ırzına keçken olsalar. Bunı Pötr Poroşenko bloknıñ Ukraina halq deputatı Dmitriy Golubov teklif etmekte. Bu qanun leyhası martnıñ 27-sinde qayd etildi. Şimdi Ukrainanıñ Grajdanlıq kodeksine köre, qadın yüklügini balası 12 aftalıq olğance suniy şekilde toqtata bile. Köçip kelgenler nefaqalar almaq içün mayıs ayına qadar identifikatsiya keçmeliler. İçtimaiy siyaset naziri Andrey Revanıñ qayd etkenine köre, Ukrainada işğal olunğan territoriyalardan köçkenler ara-sıra identifikatsiya keçmek kerekler. 44 100 biñ köçip kelgen Sberbanktan böyle protseduranıñ zaruriyeti aqqında haber alğanlar. Nazir böyle identifikatsiyanıñ zaruriyetini açıqladı. Qanun anda 60 künden ziyade qalmamasını talap ete. 60 künden ziyade anda qalsa, memleket içinde köçip kelgen insan statusından marum qala. Belli ödevler de toqtatıla. Şu sebepten bu insanlarnıñ kimligi ara-sıra teşkerile. Ombudsmen Lutkovskaya Lugansktan köçken insanlarnen körüşti. İnsan aqları boyunca Yuqarı Şuranıñ vekâletli temsilcisi Valeriya Lutkovskaya Lugansk vilâyetinde Belovodsk ve Kremennoy şeerlerini ziyaret etti. Köçip kelgenler öz problemalarını al ettiler. Bu işsizlik, içtimaiy tölevler ve mesken yerlerniñ teşkerilüvidir. Bazılarına bir qaç ay subsidiyalar tölenmey. İçtimaiy siyaset nazirine muracaat etecek meselelerimden biridir, içtimaiy hadimlerniñ sayısını arttırmağa rica etecem. Al-azırda çalışqan dört insan memleket içinde köçip kelgen ve Belovodskta qayd olğan 52 biñ insannıñ işini baqmay. Qaramanlar elâk olğan yerlerde aş aşamaq. Kiyevde Nebesnaya sotnâ alleyasında restoran açıldı. Üç yıl evelsi anda insanlar elâk olğan ediler. Şimdi o yerde yaz meydançığı qurula. Raat ve aydın italyan restoranı özüni böyle tanıta. Mında qayd eteler, eñ esası, bütün qoranta içün oñaytlı ve tınç olmasıdır. Olarnı penceredeki manzara temin ete. Böylece, qavurılğan etni saylap alğanda, zenaat birlikleriniñ yanğan binasını körmek mümkün. İtibar inqilâbı vaqtında elâk olğanlarnıñ fotoresimleri ve çeberler yanında Milan kotletini aşamaq mümkün. Kök yüzü qaramanları alleyasındaki eglence müessisesi Kiyevniñ bazı sakinlerini açuvlandırdı. Bu doğru degil. İnsanlar mında elâk oldı. İnsanlarnıñ qanında şeñlenmek mümkünmi? Men ailemnen üyle yemegine oturmaz edim. Mında elâk olğan insanlarğa sayğısızlıqtır. Mında ise restoran açqanlar, lafım yoq. Keder soqağıdır, mında ise şeñlik, içki restoranı. Soraştırılğan diger insanlar ise Hatıra alleyası yanında qavehaneniñ açılması qorqunçlı bir şey degil ve vaqıt keçkenini er şey keçe dep tüşüne. Men qorqunç bir şey olğanını tüşünmeyim. Ayat devam ete, baqıñız, fotoresim yapqan ayvanlarnı da alıp taşlayıq aysa. Müthiş bir şey degil, mence. İnsanlar elâk olğan yerlerge emiyet berilse, aman-aman er yerde can bergenler oldı. Aytması zor, bizim zanımızda er yerde biznes, para. İnsancasına degil, amma zamanımızda böyle şeyler ola. Kiyevniñ yolbaşçılığından restoran izin aldımı-yoqmı ve olar kimnen añlaşqanını şimdilik ögrenip olamadıq. Abadanlaştıruv departamentiniñ reberi eki künden berli telefonda cevap bermey. Restoran vesiqalarını köstermedi. Kimsege bir şey köstermeycem. Başqa sefer keliñiz, men bir şey aytmaycam. Telefon nomerasını da bermeycem, bu insannıñ şahsiy nomerasıdır. Ofis barmı? Yoq. Nasıl yoq? Roman, bu boş laf. Bizler restoran müdirinen bağlanıp oldıq. O, saipleri ATO askerlerine yardım ete ve hatıra abidesiniñ tiklenmesini maliye ete, dep bildirdi. Bu aytqan sözlerini tekrarlayım, soqaqtaki fotoresimlerden daa güzel olur. Al-azırda restoran yazlıq meydançığını qura. Roman Spiridonov, Yevgeniya Slivko, Asan Eminov, İslâm Pinka, Zaman, ATR. Qırımda milliy areket iştirakçisiniñ cenazesi qılındı. Qarasuvbazarınıñ sakini Rustem Abdulcemilev sürgünlikte yaşap, milliy areketke qoşulmasınen beraber fizika ocası olıp çalışa. 1988 senesi Qırımğa avdet etip, 1993 senesinden berli din saasında faal iştirak etti. Hicap, islâm dinini kütken qadınnıñ şartlı alâmetidir. Hicabnıñ yasaq etilüvi meselesi kün-künden daa aktual ola. Bir sıra memlekette, şu cümleden Avropa memleketlerinde, cemaat yerlerinde hicap kiyilmesi yasaq etile. Millionğa yaqın musulman yaşağan demokratik Ukrainada baş örtüsini kiymek yasaq degildir. İslâm dinini kütken qadınlar anayasa aqları kene de bozulğanından şikâyetçi. Ukrainadaki musulman qadınları vesiqalarğa hicabda fotoresim bermek aqları içün bir qaç yıldan berli küreşe. Al-azırda Al-azırda din serbestligi aqlarını qullana bilirmi, levhamızda seyir etiñiz. Anisa Martsinişina tezden 17 yaşını tolduracaq, mektepni bitire ve universitetke kirmege azırlana. Qıznıñ ailesi islâm dinini küte, onıñ içün hicap kündelik qıyafettir, onı kiymeden erkekler yanında olmaq onıñ içün yasaqtır. Doquz yaşımdan berli baş örtüsini kiyem. Doquz yaşına qadar da camige kiye edim, kiymege istey edim. Seniñ şahsiy istegiñmi? Ebet, tatama baqıp tekrarlay edim, tanışlarım kiye edi, men de istedim. Anisanıñ anası Ruslana ukrain vesiqalarında fotoresim problemasına ilk sefer rastkelmey. O ve büyük qızı pasporttaki fotoresiminde baş örtüsizdir. Ortancı qızına kelgende, daa qararlı olmağa istedi. Vesiqalarnı çıqarıp, kerçekten izin berilgenini kösterdiler. Hicapnıñ böyle talapları bar, dediler, yüzniñ 80 fayızı açıq olacaq, kölge olmaycaq, betniñ bir qısmı qapalı olmaycaq. Hicapta fotoresim çıqarmaqnen bağlı bir de bir problem yoq. Balanı oturttılar, fotoresimini çıqardılar, er şey güzel. Özüne baqtı, güzel olsun dep, baş örtüsini tekaran tüzettiler ve oldı. Devlet migratsion hızmeti ise, islâm dinini kütken qadınlar içün böyle bir izin olmağanını bildire. Mında hicapta qadınnıñ şahsiyetini belgilemek imkânsız, dep aytalar. Devletniñ belli standartları bar, fotoresim talapları belgilene, insannıñ yüzü nasıl olmalı, ölçüsi ve ilâhre qayd etile. Vesiqalardaki fotoresimler er angi baş kiyimniñ olmasını yasaq ete. Umma Ukraina musulmanlarınıñ müftisi Said İsmagilov bunı añlap olamay. Musulman qadın hicap, yani baş örtüsini kiyse, evniñ tışında, soqaqta, ava limanında, başqa bir yerde başında örtü olsa, pasportındaki fotoresimde de böyle olmalı, daa doğru olur ve böyle olmaq kerek. Er vaqıt böyle kiyinse, onıñ kimligini hicapta ögrenmek daa da qolay olur. Anayasa insannıñ aq ve serbestligini kefil etmektedir. Baş örtüsini kiymek de qadınnıñ aqqıdır. Uquqçı Eduard Bagirov emin ki, bu problemanen küreşmek mümkün ve bunı yapmaq kerek. Fotoresim çıqarmağa razı olmasalar, bunı yazma şekilde migratsion hızmetine bildirip, sebeplerini añlatmağa talap etmeli. Memurlarnıñ cevabından soñ ise mahkemege muracaat etmek mümkün. Bizler qanun qaidelerine baqamız. Ukrainada hicapda fotoresim yapıp, çetel pasportlarını almağa yasaq etken bir qaide, bir yasaq barmı-yoqmı, kösteriñiz lütfen. Olmasa, fotoresim çıqarmaq vatandaşnıñ aqqıdır. Avropanıñ resmiy qaidesi ve Ukraina vatandaşlarınıñ aqqıdır. Biometrik pasportlarnı bergen ve Devlet migratsion hızmetiniñ idaresi saasına kirgen Dokument adlı devlet müessisesiniñ saytında pasportlarda olması kerek fotoresimlerniñ örnekleri bar. Başı örtüli qadınlarnıñ fotoresimleri qayd etile. Böyle bir imkân 2015 senesinden berli bar. Ukrainadaki musulman qadınları prezidentke muracaat etken edi. O vaqıt müessisede mesele añlatılğan edi, qadınlarğa baş örtüsinen fotoresim yapıp, vesiqa almağa izin berile. Anisanıñ ikâyesi aynı bu sebepten güzel şekilde yekünlendi. Yaqında o, biometrik pasportnı aldı. Ebet, fotoresimni çıqarırmız, dediler, amma olurmı-yoqmı bilmey ediler. Fotomnı çıqardılar ve eki afta keçken soñ telefon etip, oldı, dediler. Bir aydan soñ ise kelip, pasportımnı aldım. Er şey güzel keçti, bir de bir problem olmadı. Eki yıldan berli ukrain musulman qadınları hicapta çıqarğan fotoresimini teslim etip, biometrik pasportını ala bileler. Bunıñnen oğraşqan müessise ise bunı ne içündir bilmey. Devlet migratsion hızmetiniñ spikeri Günko müessisede beş yıl çalışıp, bu müddet içinde musulmanlarnıñ meselelerinde böyle bir örnek olmağanını ayta. Yelizaveta Tseregradskaya, İslâm Pinka, Eldar İsmatov, Zaman, ATR. Bu bizim soñki haberimiz edi. Bugün informatsion yayınımıznı qaçırmañız, ATR ile qalıñız. Körüşmek üzre.